Sabata imeneyi tikhala tikulondola mawu amene mtumwi Paulo adawanena modandaulira mpingo wa abale kwa Roma. Roma chapter number 12 verse 1 2 komanso tifika 3. Roma chapter number 12, kudzipereka msembe kwa Mulungu. Chifukwa chache ndikupemphani inu abale mwa zifundo za Mulungu kuti mupereke matupi anu nsembe ya moyo yopatulika yokondweretsa Mulungu, ndiko kupembedza kwanu koyenera. Ndipo musafanizidwe ndi makhalidwe apansi pano, koma mukhale osandulika mwakukonzanso kwa mtima wanu, kuti mukazindikire chimene chili chifuniro cha Mulungu, chabwino ndi chokondweretsa ndi changwiro. Ndiye mulole ndibwereze ndime yachiwiri. Ndipo musafanizidwe ndi makhalidwe apansi pano, koma mukhale osandulika mwakukonzanso kwa mtima wanu, kuti mukazindikire chimene chili chifuniro cha Mulungu, chabwino ndi chokondweretsa ndi changwiro. Amen. Verse 2 yo Paulo akunena kanthu kamene timafuna kuti tikalondole, koma tisanatero chimene chikuchitika mu ndime imeneyi, Paulo akualembera abalewa kwauza kuti tamadziperekani, matupi anuwo mudzapereka monga sembe, ndiko kupembedza koyenera. Mwa njira ina amafuna aunikire kunena kuti chipulumutso chathuchi kuti litchedwa akhristu chikuchokera kukudzipereka kwa Khristu mwini, amene anadzipereka ngati sembe. Ife tinapulumutsidwa chifukwa Mulungu adapereka mwana wake ku dziko lapansi kumpereka monga sembe, kutanthauza kuti maziko a chipulumutso chathuchi ali ndi elementi ya sacrifice, kapena moyo wa Chikhristu muli chikhalidwe chakudzipereka sembe. So mawuyawo tikudzipereka sembe akutanthauza kuvomera kumva kuwawa, koma mochita kuzipereka, chifukwa ndiyo imfa ya Yesu ija. Imfa ya Yesu ija ndiyo wawa, koma iye uja akudzipereka, sikuti samadziwa kuti ikhala yowawa motani, amadziwa. Ndi chifukwa chake akunena mawu kuti chikho ichichi chindipitirire, thukuta litasanduka magazi. Ndiye kuti amadziwa, koma akufika ponena mawu yawa kwauza ozamugwira, awawa asiyeni, ino ndi nthawi ya mdima. Akuchoka mbali yake nkupita kumene kunali adani nkumugwira. Ndiye kuti wadzipereka. Pamene anapanga chonchija wavomera kuti ineyo ndiphedwa, koma ndikufuna mioyo imene Atate akuyifuna ipulumutsidwe. Ndi kameneka Paulo akuchibweretsa chimenechi mu moyo wathu wauzimu,
kuti tiphunzire kumazipereka sembe. Kuti pali zinthu zina ndithu sikuti zizikukondweretsani ayi. Ndipereke chitsanzo chophweka kwambiri. Choona ndichi, kumunthu kutenga ndalama yako kuisiya ntchalichi, aliyense amamva kuwawa. Imene si wawa ndi imene si ndalama maganizo mwatumo. Chifukwa ndiye samundivomereza kuti timatha kutenga imene si ndalama nkubwera nayo ntchalichi. Ndiye samudazionako. Yes. Yonena kuti ngakhale mutayipeza pa msewu kuti munthu ataya, mtima wanu sungachite sontho. Mtima wanu sungati ndalama kunena 50 kwacha. Koma wanthu amatenga 50 yo kudzayika ngati chopereka. So si wawa ndiye si sembe. Fwa sembe adayipanga kuti iziwawa. Tenga mwana wako mmodzi yekhayi amene unkonda ukampereke. Ndiye achita kunena mmodzi komanso amene unkonda. Ndiye kuti nufuna upereke chimene ukamapereka moyo wako udziwawa. Koma ngakhale moyo wako ukuwawa upereke mokondwera. Now, sizophweka moyo ukukupweteka nkupereka mokondwera. Koma ndicho chinsinsi cha sembe. Ndiyesa ni mmene maperekera inwe. Hello. Bwa. Mwachitsanzo eti mundi 100,000. Mundi 100,000. Ndipo 100,000 ndikuchotsapo 40,000 ndikuyika mchitupa ndikutsala ndi 60. Zimawawa. Zimawawa. Chifukwa yotsalayo si kwanira zimene ufuna. Ndi kupwetekako mpamene pamabwera mauti sembe. Ndipo ndiwo maziko a Chikhristu. Tinene zitsanzo zogwirika okondedwa kusala kudya siku komayi. Chifukwa choona nchonena kuti njala imawawa ndithu. Ikamafika 9 koloko thupi mimba mkulu. 9 koloko ya mawa. Is it 11 koma kumona tinyenyezi tikungodutsa mama ili njala. Koma no kusala kudya ndi sembe. Ukupereka thupi lako limonga sembe kuti wina wache pena pache amasulidwe. Chimene sichikuyenda mnyumba mwako chiyambe kuyenda. Ndiye Paulo akuti abale polemba kutero. Chifukwa chache ndikukupemphani abale mwa zifundo za Mulungu kuti mupereke matupi anu nsembe ya moyo yopatulika yokondweretsa Mulungu. Mene alemberamo afuna anene kuti si kukondweretsani inuyo ayi. Inuyo si mukondwera nazo zimenezi. Koma Mulungu atani nazo akondwera nazo. Andu bwino wake ndionena kuti Mulungu akangokondwera nazo zimenezo pamene pagona madalitso athu. Hallelujah. Yes. Ndiye akuti tachitani zimenezo koma kanthu kena akudzapempha kuti chachiwiri takonzaninso mtima wanu kuti mufike pa mulingo omadziwa kuti ichi nchoyenera ichi nchosayenera. Amen. Mwina titenge mmene alemberamo. Number 2. Ndipo musafanizidwe ni makhalidwe apansi pano koma mukhale osandulika mwakukonzanso kwa mtima wanu.
kuti mukazindikire chimene chili chifuniro cha Mulungu, chabwino ndi chokondweretsa ndi changwiro. Chabwino, chokondweretsa, changwiro. Chifukwa zilipo zina zabwino zokondweretsa koma zimakhala kuti sizangwiro. Ndiye sazopeza mudazionako. Zilipo zina zimatikondweretsa ifeyo, zimaoneka zabwino koma mulibemo chilungamo. Ndiwe yakuti zikhale chokondweretsa, changwiro, chabwinonso pamaso pa Atate. Koma kuti tifike pozindikira zimenezi, akuti tikhale nayo ntchito ya kukonzanso mtima. Muchichewa tikabwerekera mawu a Chingerezi adati by renewing your mind. Renewing your mind. Pamene akunena kuti renewing your mind, tikhoza kumasulira kuti mwakukonzanso kaganizidwe kanu. Kuti kaganizidwe kanu kakakonzedwa, muzidziwa kuti ichi nchoyenera kuchita munthu, ichi nchosayenera kuchita. Ichi chinkondweretsa Mulungu, ichi sichinkondweretsa Mulungu. Ichi nchangwiro, ichi sichangwiro. So musabata limeneli timati tikambirane pa ntchito imeneyi. Chifukwa ntchito iyi Bible lapereka kwa aliyense. Akuti aliyense agwire ntchito ya kukonzanso malingaliro ake kuti asafanizidwe nalo dziko lapansi. Mwa njira ina, iwo amene akukhala monga mwa dziko lapansi, mwa mavuto ochuluka amene ali nawo, vuto number 1 ndi mmene amaganizira pa chilichonse chimene akupanga. Ndiye Paulo adapeza kuti sakunja okha ayi, angakhalenso ife amene tizitcha kuti ndife otembenuka mtima a Khristu, timakhalanso ndi vuto pakaganizidwe. Ndiye akuti tiyambe kukonza malingaliro kuti tizichita zoyenera. Amen. So mwa njira ina ndi sabata limeneli titambasula kuti timvetsetse gwero la kulephera kwathu pa zinthu zina zimene sitimafuna kupanga monga wanthu opemphera, koma timachitabe. Chifukwa chani zinthu zina zimene sindifuna ine kupanga ngati munthu opemphera ndimapezekabe kuti ndikupanga? Amen. Mwa njira ina tikufuna tivomereze kuti anthu ambiri analandiradi Yesu kukhala Ambuye ndi mpulumutsi wa moyo wawo, koma ndi ochepa amene moyo wawo wa tsiku ndi tsiku umaonetsadi za chimene chinachitikacho. Kuti mukanena kuti ndine Mkhristu wa kumsonga manja, ndine Mkhristu wa kumtima woyera, ndine Mkhristu wa ku Seventh Day, ndine Mkhristu wa ku Anglican, ndine Mkhristu wa ku Living Orders, mukanena choncho palibe vuto. Koma tsopano moyo wanu wa tsiku ndi tsiku uchite quantify, uulule maumu manena hawa, uulule. Amen. Tikatembenuka mtima, pali zizindikiro zambiri zimene Bible limanena zoonetsa kuti munthu watembenuka mtima. Koma chimodzi mwa zizindikiro za kutembenuka mtima, okondedwa, ndiko kusinthika kwa kaganizidwe kathu monga munthu amene wabadwa kwatsopano. Uthenga wa chipulumutso akuyamba kuulalikira Yesu m'chipangano chatsopano.
aratsika mpira arapambana. Matthew chapter 4 ndime ya 17 Bible likuti ndipo Yesu anayamba kulalikira nati, tembenukani mitima pakuti ufumu wa kumwamba wayandikira. So utenga wabwino umalunjika pa mtima wake wa muntu. Koma mtima wa muntu sugwira ntchito paokha, umagwira ntchito molumikizana ndi kaganizidwe kake ka muntu. Ndiye ziwirizi zimakhala ngati nzosiyana, koma ndi zinthu zimene zimagwira ntchito limodzi. Ndi chifukwa chake Paulo akunena kuti usanene kuti adzakwera ndani kumwamba, adzatsitsa ndani Khristu, pakuti chita mawu ali pafupi ndiwe, pakuti ndi mtima wako ndi pakamwa ukavomereza. Kutanthauza kuti zimene zimazatuluka pakamwa apa ndi zimene mtima wanu wakhazikitsa kuchokera ku malingaliro anu. Ndi uthenga wabwino umafuna uyambe wasintha akuluakulu amenewa. Ndi paja timati mulandire Yesu mu mtima mwanu. Mwa njira ina Yesu akakhale pa tsinde la kaganizidwe kanu. Chifukwa mtimawu ndi umene Angereza amati heart, H-E-A-R-T, heart. Ndiye mtimawu sayansi imati ntchito yake ndi kumapopa magazi. Chifukwa chake umagwedera. Ukamagwedera paja ndi ukukankha magazi kupititsa uku kupititsa uku. Magazi wona amatsika kupita kumapaziku mosemu. Amabwera mmene mu mtima opanga purify ukawayeretsa nkumapititsa. Ndi ntchito yake ku science. Ndi Agiriki amati cardia. Ndi chifukwa chake muntu mtima ukangoyima nkugwa amati cardia arrest. Mtima unamangidwa. Amen. Mtima unamangidwa. Cardia. Koma tsopano anzatu Ahebere amati revu. So kumasulira kwa revu ama masulira kuti the seat of emotions, mpando wa zimene muntu amaganiza ndi zimene amamva, ndiye mtima. Sinzunga limumvetse bwino. Na mutamvetsera. Magazi wake a muntu sapangidwa ku mtima. Mtima sumapanga magazi. Mtima omalandira kwapanga purify ndi kumatumiza mtupimo. Magazi wake a muntu Bible tsopano likuulula kuti amapangidwa mufupa. Akunena zimenezi ndi amene akulemba buku la Heberi. Olemba buku la Heberi akuti mawu a Mulungu anga kuthwa koposa lupanga la kuthwa kosekose, amene amadutsa mfupa ndi kukafika mu mafuta a mafupa, bone marrow, ndi kukadutsa pa mafuta a mafupa ndi kukafika pamene pamagona moyo zolingalira ndi ziganizo. Ati mawu a Mulungu amakafika pamenepo, koma amadutsa mfupa. Nkukadutsa muntu ali ni mang'ina, ali ni malo muntu, ndi amakadutsa mmang'inamo nkukafika pamene pamagona zinsinsi zake za muntu, pamene pamagona moyo wake. Mawu a Mulungu amakafika pamenepo pa ndi paja muntu amati ndini nyanga ine zimene sadaneneko. Ndi tsopano tikati muntu uyu watembenuka, tikati watembenuka mtima kumasulira kwina,
tikhoza kunena kuti kaganizidwe kake kasintha. Yes. Nchifukwa chake muntundamo Paulo akuyamba ndi kuti inu musamakhale ngati dziko lapansi, musafanizidwe nalo dziko lapansi. Yambani ndithu kugwira ntchito yosintha kwathunthu kaganizidwe kanu, chifukwa ndi chimene chimasiyanitsa kuti uyu anatembenukadi, uyu sadatembenuke. Now chifukwa chani tabwera ndi nkhani imeneyi? Nkhani iyi tabwera nayo nkoyambirira kwa chaka ukuku kuti Mzimu Woyera atithandize kumvetsetsa kuti kusinthika kwa mtima wake wa munthu kumalumikizana ndi kusinthika kwa kaganizidwe kake, zimene zimakhudzanso moyo wake wa tsiku ndi tsiku. Ndi pamene pagona chimake cha Chikhristu, chifukwa anthu akutidabwabe kuti timabwera kuno ndipo timatchedwa opemphera, nyimbo timanyamula, baibulo timanyamula, zonse zochitika timachita, koma akutidabwabe mpaka kumanena kuti koma amapempheradi. Na ufunso nkumati akudabwa chiyani popeza zonse zochita opemphera ife timatani kodi timachita? Akundidabwa chiyani kola lali pa khosi? Akundidabwa chiyani ntavala chigwirizano? Akundidabwa chiyani ndi bachi? Akundidabwa chiyani ndi kuimba kwaya? Akudabwa moyo wanga wa tsiku ndi tsiku sukutulutsa zimene ndikunenazo. Koma moyo wa tsiku ndi tsiku sukuti ukungochitika okha, ndi zotsatira za ziganizo zimene ndimapanga. Ndikukuti akasinthika maganizowa wanthu aona zina. Ndese inu mudamva kwa anthu akunena kuti kodi awa maganiza bwanji? Anthu ena mditu mpaka kumva chisoni, abambuya awa maganiza bwanji? Samanena kuti kodi abambuya awa mapemphera kuti? Hai, abambuya awa maganiza bwanji? Nsikana akulimbana naye ndi msinkhu wa mwana wawo, amaganiza bwanji? Pambuyo mpamene amazati koma atu ndakula mpingo, pambuyo kodi amayi awa amaganiza bwanji? Amayi awa amaganiza bwanji? Pambuyo komatu mundimvetsere, ndiye kuti kuganiza kuja kukadango chitika bwino mpingo sukadachulidwa. Ndimafuna ndikambe nanu kuti pamene umulungu ukuchitika moyenerera, dzina la chalichi limafa, anthu amangona mulungu. Anthu amangona mulungu. Anthu okondedwa akayamba kuona mulungu maina a chalichi amafa. Ndichifukwa chake mumaona munomu kulowa mwampingo aliyese, msilamu amatha kulowa, waliving'otaza amatha kulowa, wanazaleni, anthu aja akuona mulungu uja. Ndeti kuti kusinthika kwa mtima wake wa munthu kumalumikizana ndi kusinthika kwa kaganizidwe kake. Ngati mukunena kuti zoonadi mudatembenuka mtima, ndiko kuti mtima wanu udasinthika. Koma tsopano ngati tikulengeza kuti mtima wathu udasinthika, ndiye tsopano tiyang'ane kaganizidwe.
ndiye samudamvako mawu anzeru amene mwana wa Solomo adanena ku buku la Miyambo, akuti chinjiriza mtima wako koposa chilichonse, pakuti magwero onse amoyo achokera muti menemo. Mawu awo oti chinjiriza ndi amene uchingereza ati guard your heart. Guard your heart, for all issues of life, all issues of life springs from the heart. Guard. Njira ina, samalira kwambiri pakaganizidwe kako. Samala kwambiri ndi ziganizo zako, chifukwa mavuto onse ni nkhani zonse zimene mmazimva mdziko lapansi zimachokera ku ziganizo za wanthu. Palibe chimene chimangochitika ulibe. Wina adaganiza ndiye zimapulika. Munthutu amachita kukhala kuchipinda kwake chete kuganiza, ndikakongole kwa ndani. Mwandimva? Ndikakongole kwa ndani. Akuti amachititsa katapira, ndipita mmawa mpaka amanyamuka ndikukayitenga yakatapira. Nthawi yobweza yakanika akuti yakhoma. Nthawi yobweza yakanika akuti yakhoma. Nthawi yobweza yakanika akuti yakhoma. Unakayitenga 2 million ikungokhoma mpaka na 12 million. Okondedwa vanthu amafika pokanika kudya chakudya, amafika pokanika kusamba, amafika pokanika kukhala pakhomo pawo, kupita kwa neba ukangokhala chete. Neba bwanja basi nakufuna nzapume kunoko. Ndiye kuti muno wachiwa ndrama wana kuti ndikubwera komweko. Okondedwa tulo sitimabwera, koma sikuti izi zisangobwera. Adaganiza. Ndiye mwana Solomo chakuti chinjiriza mtima wako pakuti ndiwo magwero. So Angereza akuti all issues of life, akuti zonse za moyo uno zimachokera maganizo. Mwanjira ina ndizoteka kukhala ndi anthu odabwitsa kwambiri pamudzi. Okondedwa, ndizoteka kukhala ndi mudzi wa wanthu odabwitsa. Iniyo kulowa mudzi munkumanena ine anthu a mudzi muno omwe andidabwitsa. Inuyo mudzi muja kulowa ndi kugwetsa chikwama. Kugwetsa chikwama mmudzimu. Munthu wina nkuchitola nkupita nacho kwa afumu. Afumu ndatola chikwama ichi kuonesa kuti nchamulendo amadutsa mmudzi muno. Koma mmene mukuonesa kuti muli ndalama. Muli ndalama ndithu 1 million. Afumu kunoti achabwino tisunge mwina adzabwera. Okondedwa, iweyo nkubwerera. Ndinkadutsa apa tsiku lina sikunaneko chikwama. Chimenecho adatola khomwero ndipo iwo adakachisiya kwa afumu, kupitani kwa afumu. Nkukachipeza kwa afumu mmene chinalili olowa ntambala yosachotsedwa. Afumu aja nkukupatsani kunena yendani bwino, osapanga demand kalikonse. Mudzi wa anthu oganiza bwino. Midzi ina osateka zimenezo. Osateka. Okondedwa, osateka. Kugwetsa kafoni ka Mose walero within 10 minutes kasowa simu kadachotsa. Chifuka kakanizwe kawo nkoganiza kuti atatola foni ya Mose alemera.
mudzuwo kuganiza kuti nkuteka munthu ichi kwa maichi wazachigwetsa moti yesa tisapeze tsoka mwini wacha adzatenge. Ndizoteka mudzi wonse anthu onse omaganiza mofanana, okondera kuyambira mwana mpaka na munthu wamkulu wonse kuganiza mofanana. Ani midzi yotero m'Malawi muno mwe ilipo. Kuyambana ndi mwana koma kumene kuchokere machembere ni madoda ni mipini ngani yomwe kamwana akaka. Nkumanyadira mudziwo kumanyadira kumanena kuti ife sitiseweretsa munthu, ife muno timapa kumanyadira timapa. Takwirira wanthu muno ife. Kaganizwe kawo mmene amaganizira. Nimacheza ndi akulu ena nimanena kuti ife mmene takulira kaganizidwe kathu sitidankhawa ndi zinthu zambiri ayi, ndi mmene maganizo athu alili. Sitidankhawa ndi zinthu, ndipo amene amavutika nafe ndiwena amene satimvetsetsa. Okondedwa, vula iyi mpaka nayo kukatha wena akugona nyumba yonyowa, sikuti sopa livuto ayi. Ikati yalekeza yadukiza amatenga zofunda kuyanika panja mpaka vula yokha imasiya, mpaka amaneno imatitani yasiya alipe ati vula yalepera. Njala ija imabwera, okondedwa, ndikutikita mudzi sadzidzimuka. Ndipo amadziwa kuti ayi imatha njala ayi, ndipo imakonadi nthawi yoti mangu ayamba kupya amakatola nkumadya, ndipo amanena ingatani yapita. Ndi mmene amaganizira. Amen. Koma ine ndimati ife ngati otembenuka mtima timati tikambirane, ndipo mumvetsetse kuti chilichonse chimene Mulungu amachita mwa munthu amachita pogwiritsa ntchito munthuyo monga mmene alili. Mulungu pamene akukhudza mtima wanu amakudziwani. Palibe munthu amene adapulumutsidwa amene Mulungu samudziwa. Ayi. Popeza amagwiritsa ntchito iniyo monga mmene mulili, kutembenuka mtima kwake kwa munthu, thupi lake limakhala monga mmene lilili, koma mzimu wake, kaganizidwe kake zimayenera zikhudzidwe. Zonsezi zimayenera zitembenuke zikhale zatsopano. Ndi pamene pakubwera mawoti kubadwanso mwatsopano. Mzimu wanu amene anali wakufa samatha kulandira zakumwamba, samamva Mulungu akamayankhula, akamawerenga Baibulo samamva mzimu wanuyo. Za Mulungu zinenedwe bwanji sizimalowa. Limakwana tsiku limene Mulungu amakhudza mtima pa mzimu ndi kuusanduliza pa nkugwirana ni mzimu wa Mulungu. Iniyo nkuvomereza kuti lero ndatembenukadi mtima.
mtima noka. Zikatero tsopano kulingalira kwanunso kumayenera kusinte kuti kugwirizane ndi munthu wasinthayo. Chifukwa ngati munthu wanu wankati wasintha, kulingalira kwanu osasintha, chimene chipulumutso chili sichimaoneka mwa munthu. Amen. Bale zumveka izeri? Yes. Ndiye tsopano ndiwerenge ndime. Mutamva chimene Paulo adachiona pa nkhani ngati zimenezi. Agalatia chapter 5, Paulo akuyesabe kuunikira, akuunikira abalewa kuti amvetsetse kuti zimatani zinthu zimenezi. Agalatia chapter number 5. Verse 16. Agalatia 5:16. Koma ndinena muyende ndi mzimu, ndipo musafise chilakolako cha thupi, pakuti thupi lilakalaka potsutsana naye mzimu, ndi mzimu potsutsana nalo thupi, pakuti izi sizilingana, kuti zimene muzifuna musazichite. Amen. Ngati mzimu akukutsogolerani, simuli omvera lamulo, ndipo ntchito za thupi zioneka ndizo, nde akutipatsa ntchito za thupi. Now, ntchito izi zimene azilemba ababazi izizi zimachokera m'maganizo athu polumikizana ndi zimene thupi lathu likufuna. Ndipo palibe chimene thupi langa likhoza kupanga palokha ngati maganizo anga sachonga. Mwachitsanzo akuti ayamba kuziyala, zionekera ndizo chodetsa, kukhumba zonyasa, kupembedza mafano, nyanga. Okay? Ndiye ndiyambire pa nyangapo. Kuti munthu afike pogwira nyanga, sikuti limangokhala tsiku limodzi. Pamakhala kuchezerana ndi amene adagwirako nyangazo. Amene ali ndi nyanga amayamba kupanga disciple ena kuti akhalenso ni nyanga. Nde amawauza ubwino wa nyangazo, mmene umalemerera mosavuta, nkwapeketsera formula kuti sikuti nzoopsa ayi, zikungotengera inuyo ukakambirana na akazi wanu. Mukangambira ndi akazi anu, ndikambira pata zosavuta, mukangozota amayi muzoti nzotheka kuti nyumba muno moyo wathu kozosintha. Mwanjiranja zosavuta ayi, zosavuta ayi. Mzanga uja sima mudziwe, amene ujayu sipano patu zikwenda. Ndiye ati waja matana zosavuta ayi, ujenu uyu sikungopeza kakatoni tidzika pakonapo kuikamo phulusa basi. Kakatoni kuikamo phulusa, iniyo muzithiramo kaphulusamo choncho basi. Tikagona kachiweto kena kadzibwera mmenemo basi, kazunguliramo kakatuluka kamene kwaife kasunzuma tizipezamo ndalama. Zozone kuti sisofuta kachiweto kena, osati kuti njoka aya, kachiweto kena, kachiweto kena. Aba akuuzaniza phulusa nkatoni pakuona ya nyumba, chifukwa ndi phase 1 imeneyo. Imeneyo ndiyo phweka kwa mzimayi aliyense, phulusa nkakatoni pakuona pa nyumba.
kasunzumira muli 2 million. Tsiku inali kachiweto kajakabwera 5 million. Kuona within a week kudabwa. Ndi amata papa mulingo wake chifukwa cha kuchepa kwa kakatoni ko mumu ikazungulira chifukwa chake kusiya izizi. Komano kuti taipatsa ku mpato wakulirapo. Ikozo mabweretsa 20 kapena 30 million patsiku. Now mwamba kale kumva kukoma ndi 5 million. Daily palibe chimene mukupanga koma daily chinthu chikumadza siya 5 million. Within a week mundi 30 million. Mukugula zinthu zimene simumakwanitsa kugula. Andipopeza ovomereza wamkulu ndamayiwa. Ndikukutengani niyo koyamba muna wanu kulowana nuntauni. Mkunena musanke masuta amene mufuna. Musanke masuti 6 ama 300,000 koyamba sapato iniyo nkono da atis apapa moyo kusita noka nkusifusa kuti nanga kakadzayamba kusiya 30 million tifika bati. Izizi mumakambirana mumaziganizira mpaka mmakazika munchito. Anthu okondedwa mdziko munomo tili ndi anthu ali ndi nyanga zoopsa. Anthu ali ndi chuma kuchokera kunyanga. Ndipo maganizo wawo adakhazikika kuzimenezo. Simungauze njira ina iliyonse yopangira ndalama kulibe. Apulula mtundu wawo, apulula abale wawo, apulula wana wawo. Andiwena wa madziwa ngakhala abwere nchalichi munomo simukoma. Munomo simukoma. Adaganiza, adayika mchito. Chilichonse chimene muwerenge kumusiku moyo wacho werewere munthu amaganiza ndikuchikazikitsa mu mtima mwake. Ndikutsimikizika kuti zimenezo ndipanga. Now ndi Paulo akudzati koma tsopano ngati mzimu wa Mulungu ali mwainu izi sizionekanso ndi akubweretsa tsopano ntchito zimene mzimu woyera azichita mwainuyo. Zimene ziulule kuti kachitidwe kanu ka zinthu inuyo mwasintha. Amen. Inuyo simukuganizanso ngati nkunja. Mwayamba kuganiza monga mwana wa Mulungu. Now mukazaziona zipatsozo zikuulula mchitidwe umene udziulula kuti awawa china chacha chidachitika, awa adasinthika. Hallelujah, hallelujah. Chifukwa chake Paulo yemweyo akualangiza patsogolopo kwa Efeso chapter 4 ndime 17 akupereka malangizo. Ndiye akuti pamenepo ndinena ichi ndipo ndichita umboni mwa Ambuye kuti simuyendanso inu monga amitundu angoyenda. Now akudzabweretsa mawu amphamvu kwambiri amene amavuta kwathawa kwawerenga koma kungowawerenga monga mmene alilimo. Akuti pamenepo ndinena ichi ndipo ndichita umboni mwa Ambuye kuti simuyendanso inu monga amitundu angoyenda mchitsiru cha mtima wawo. Ndimene alembera m'Baibulo mwanu. Yes. So aika apostle mu chitsiru wa mtima wawo. Njira ina kupusa kwa maganizo amayenda pansi pa maganizo awo opusa. Tambetserani odetsedwa mzeru zawo. Njira ina odetsedwa nkaganizidwe kawo. Zimene zimatuluka m'maganizo mwawo ndizodetsedwa. Oyesedwa alendo pa moyo wa Mulungu. Chifukwa cha chipulukiro chili mwa iwo
chifukwa cha kuumitsa kwa mitima yawo, amene upopeza sazindikiranso kanthu konse, anadzipereka okha kuti akhumbe zonyasa, achite chidetso chonse mu umbombo. Koma inu simunaphunzira Khristu chotero. Ngatitu mudamva za iye ndipo munaphunzitsidwa mwa iye, monga chona chili mwa iye, kuti muvule. Amen. Muvule kunena za makhalidwe anu oyamba, munthu wakale ovunda potsata zilakolako za chinyengo, koma kuti mukonzeke mukhale atsopano mu mzimu wa mtima wanu. Hallelujah. Now, akazati mukonzeke mu mzimu wa mtima wanu, tikubwereranso pajapa. Palibe chimene mtima wanu umachita chimene maganizo sadatereke. Ndi mukonzeke. Amen. Koma kuti mukonzeke mukhala atsopano mu mzimu wa mtima wanu, muvale munthu watsopano amene analengedwa monga mwa Mulungu mchilungamo ndi mchiyero mwa ichi. Amen. So Chingerezi, therefore, mwa ichi mutataya zonama, lankhulani zoona yense ndi mzake. Bodza limachokera ku maganizo anu. Mumachita kuganiza toke ndi yankhe motere, lili bodza. Andokonedwa Malawi timanama, ndipo ndifaka tswiri pankhani ya bodza timalita kowopsa, ndipo nda Malawi wochepa amene tsiku limalowa osanama. Koma tuzimachoka m'maganizo, zimachoka m'maganizo. Ndiye phunziroli tiphunzitsana kuganiza koyenera, kogwirizana ndi moyo wa chikhristu. Mwachitsanzo, munthu akudutsa pa khomo panu, wabereka mwana kumsana, akuyenda barefooted mzimayi, ali ndi dengu pamutupa, muli mpiru, muli terere, muli luni ndi zina zotero, thukulo kwa masana, ndiye kuti zakanika malonda mawo sewu. Izizi sizogulitsa masana izi. Atabwera nazoni kupita nazo. Taesani kuyesa. Mukatere bwanja papa 1000 ndichotsereni. Ndichotsereni. Chotsereni anzano anabwera nazo mapo mpano samatero. Pamene palibe amene anabwera ndi luni mawa. Komatu akunena zimene ziziyu munthu wopemphera anzano anabwera nazo. Koma ukondedwa nkunenelera zimene zizi, nkunenelera zimene zizi zonse za ndenguzo zonsezo nkuzitenga pa 3000. Munthu uyu wachoka kwa Guzani ali ndi mwana kumbuyo. 3000 iyi akayerekeza kwera minibus akafika ku nyumba opanda chilichonse, andisana aje. Koma otenga izizi ndi mkhristu. Apapo chimene chavuta ndi kuganiza. Kodi nokha simungaganize? Maso anuwo sakukuwuzani? Maso anuwo mukamuona mayi, maso anuwo sakukuwuzani kuti uyu ndi mphawi? Malonda otengera pamutu akuyenda wapansi, mwana ali kumbuyo sanaje. Apapa sipakusoweka Bible ayi. Koma kuganiza monga munthu opemphera. Kuganiza monga munthu amene mtima wanu udasinthika. Udasinthika. Tinene monenetsa ndi vuto ilili.
akuluakulu ilili ndi futo ili. Chifukwa ngati Paulo akuti komatu pakhale kusinthika kwa maganizo anu. Chifukwa ngati maganizo sakusinthika, okondedwa, umulungu suoneka, sisteka. Suoneka. Ine sindikulimbikitsa kuti mukhoza kungogula chilichonse mongovomera mtengo uliwonse. Inu yoti ndinu munthu wa kumalayi kunoko, mwagulira mmalayi munomo, ndipo kufika pa msinkhu wanuwo mmalayi mwamudziwa. Malawi mwamudziwa. Ndipo mdziko muno inuyo sikoyamba si chaka chino chimene mugula malonda, mwakhala mugula. Mwazipezako zinthu zoyambira pa mtengo wa 30,000. Nkukambitsana mpaka muno yacho zanena kuti pateni sindingadutse fwe ndiye mtengo odera Mungu ndipasa 300 kwachapa mwamba. Kufika pokusa nichoona kuti anaoda 10 koma anafuna kukwapuleni ndisate. Amafuna aone ngati Mungu ofomera sateyo. Ndiye mpaka ama kudandaula iyo mnanuso madala kulira kwake inu sona papa nza mtijapo chane umazota apapa ndenda mpesa pa yodera papa takumana pa yodera apa. Ineyo nazichitako mwezi wathawo ni makagula cholembera malo ena, cholemberacho ndachipezako mu shop ya Champion. Ndachipeza mu Champion cholemberacho 1500. Uyu adandiyambira pa 35. Ndena muzota izi zili ku Champion. Ndi 15 ku Champion. Kubwera kuza kugula niku sindufuna ndipite kwawo. Ndanza tobwera ni matindu pange ni promote inuyo. Chike ni pa mtengo ichichi munakatenga 15 ku Champion. Acha bwino tutango tipasani 2. Ina sindi kutantauza kuti muzingofomera chilichonse chifukwa malayi mukwatani kodi mukwadziwa. Koma iniyo pokhala munthu wa Mulungu msimu wanu amakuyankhulani, amanena kuti ichi ndi chilungamo, ichi si chilungamo. Uyu ndi mayi wa usiwa, ndi osauka, usamugule pa mtengo uwayi. Uyu usachita naye malonda, mthandize. Ingomuza kuti tandikhuthulani hapo ndiwo zonsezo. Ndi ukalowa mnyumba ndi utenga 5,000 ngompatsa. Zinthu zimene amati 3,000 mungompatsa 5. Change njilibo da musavutike za change. Ndakuthandizani nayo mungulire mwanayo choti asija mjira. Kuganiza. Inuyo mumalandira ndrama zanu pa 27. Lendi mumalipira pa 1. Muntu organiza, muntu wa Mulungu musadikirire pa 1 hayi. Pa 28 atumizeni ndrama za ungatali kublanda. Atsifika iwo po manena kuti nditena ntiwina wacho kulirongwe komama ndidabwitsa kwambiri. Kuti mukutuluka mnyumba mwadzinena kuti satani kuti muchoke. Mpaka ukuzani ndi mavutika ndi anthu akalowa nyumba iyi. Inuwe ndi amene mmandilipira mwa chilungamo. Sindinalonjerereko hayi. Kuganiza kwa munthu opembera. Ndalamayo mukudziwa kuti ndalama iyi ndithu ipita kulendi. Nkumaisungabe mpaka pa 1 madzulo. Mumaganiza bwanji? Iniyo mumaganiza bwanji? Amen. Yes. Kodi iniyo ndinu Mkristo.
kuima malo ena kuima 3 minutes kuima iniyo you have the right of way kuti muli pa malo ena kuti niyo munayenera muzingopita ena azikudikirani koma iniyo mutaima 3 minutes ena nkwalola kuti azidutse mwaluza chani. Mukaima 3 minutes nkuchita kupereka kuti dutsani au kuku nkupya mtima nkumaimba mahutale niyo nkumatere mukuchita mawu odala ochitira chifundo azachitidwa chifundo. Iniyo nokha chimwene simungaone kuti mayi ayimirira ndi akulu ali ndi mwana kumbuyo ine ndilibe mwana ndangotenga phone ndipo WhatsApp ndakhala pampano bwanji nditachoka ndausa awa akale umene kundikuganiza kwa nyamata otembenuka mtima kumene kundikuganiza kwa nyamata otembenuka mtima. Pamene pa akuchita mawu lemekeza atate wako ndi amako awawa ni mai yako olosana kubereke. Amenewa akanena kumene akafikeko nyamata wina wandidabwitsa iye wayimirira ndithu kuchokera pa Balaka mpaka na kuzomba ine atandipatsa mpando. Kuganiza kati limodzi chifukwa tu akuluakulu zochititsa manyazi kuti amapembera kuganiza amaganiza bwanji. Iniyo ndinu mkhristu zoona inokhala mkhristu ndikulolera kuti madza mbafa mwanu azipita kunyumba kwa wena aziyenda muli chete mudikira mpaka akutukwa nene. Chifukwa tuzikuza ndi mukuganiza ngamundimvetsa akuluakulu kuganiza nyumbamo ndi mwanu mpando uja ndikumata iniyo muli kumaona kuti ukutha muli momwemo ndipo sunayambe lero kuonetsa kuti ukutha. Zizindikiro zoti mpando ukutha sidayambika 2023 olo kuti muyambe upanga budget ya mpando wina watsopano ayi mukukhalirabe okuthawo mpaka pano ukutha. Pa sofa kumaika doiro pa sofa sipaine okhala doiro chifukwa salu ya sofa payo kandi decoration sipafunika doiro. Zikutha muli momwe muli chete. Fwankani ndiya kuti niyo mumaganiza bwanji eniyo mumaganiza bwanji. Muvomereza liti kuti mpando uja watha ngati simukuvomereza panopo mmene ukuonekera muja ndi muvomereza liti. Eno muganizo ta anthu akabwera iniyo nkumato mukhale mukesamadziwa kuti mukuapewetsa pena popochoka mukezo kuti wosamadziwa tiziti samadziwa. Now Ambuye Yesu pamene akuyankhula ndi ophunzira adawauza kuti pamene mwayamba kumayenda ndine inu ndinu kuunika kwa dziko lapansi. Njira ina anthu chikhalidwe ndikaganizidwe ndikachitidwe ka zinthu adzibwera kwa inu. Akanena kuti you are the right akati you are the right of the world afuna anene kuti iniyo mudzipanga attract anthu chifukwa right imapanga attract. Number 1. Number 2, right travels in straight line. Science imateo
Light travels in straight line. Light does not travel in a bend way, straight. Ndiye kuti inu ndi anthu omachita zinthu mwachindunji osati mokotakota. N'chifukwa chake Yohane polalikira akunena kuti konzani khwalala kuti Ambuye adutsemo. Khwalala ndi njira zokotakota. Konzani, iyeyo akubwerayo ndi right, imaenda straight. Ambuye Yesu akuti pamene mwayamba kuyenda ndinepa ndinu manyumba omangidwa papiri oonedwa ndi anthu onse. Now, kuganiza. Paulo akuti chonde renew your mind. Konzani kaganizidwe kanu. Akulu ngati dziko linolo 80% nda Kristu kufika na lero. Tosefe 80% amene nda Kristu titakonza kaganizidwe katu. Kungokonza kaganizidwe katu. Aliyense amene ndi Kristu akutsatira di Yesu zenizeni nkuyamba kukonza kaganizidwe kake. Dziko linolo okondedwa within 2 years litasenthiratu chilichonse. Ndikunena kuti 2 years dziko lino litasentha. Simungaone chinyalala paliponse. Zinyalalazi zimaulula mmene timaganizira. Munthu wankulu ngati neyo kumayenda okudya zimbe ka wacho kwacho kuti kwa baba amaganiza bwanji. Akaganizo tisaka fika ku nyumba nkukala nkudya bwino bwino. Msinku wanga uchinangwa chino chitalita ukuyenda. Chimanga chopika chomajera ntauni makokombwe. Amaganiza bwanji. Amaganiza bwanji. Amaganiza bwanji. Iniyo amene muli mapolotino moti simukuona kuti matolera achadzadza. Pamene afika paja moti sinadzadzebe. Sinadzadza. Moti mukudikira wena adzakuuzeni kuti fungo likuyamba kumveka kwa nebako. Chifukwa tinene muno nimangofuna mudziwe okondedwa kutembenuka mtima sikumamuletsa munthu kuganiza. Mzimu Woyera akalowa mwa munthu samapha masenses a munthu. Mzimu Woyera akalowa mwa munthu samapha medulla oblongata, samapha cerebrum. Mzimu Woyera akalowa mwa munthu samapangitsa brain kukhala seize. Ndifo chake timanena kuti osamunamizira Mzimu Woyera. Vomerezani kuti kuganiza kwanga ndikolakwika. Popeza ni maganiza molakwika ndimaona zinthu molakwika. Popeza ni maganiza molakwika ndimayankhula molakwika. Popeza ni maganiza molakwika so chitika zanga zolakwika. So chilichonse chimene mumayankhula mumachita ndili zati yakuti mumaganiza bwanji. Sibwezi tikumalalikira za kavalidwe. Hai. Kavalidwe kumvetsa chisonika kama ulula mmene munthu yakutani kodi aganizira. Akuganiza kuti sakuoneka bwino mpaka nafike povula ndi aoneka bwino. Akuganiza kuti wanthu amaganizo talibe miyendo ndi achite kwaonetsa kuti miyendo ndi mmene amaganizira mutumo. Amaganiza kuti wanthu amaganizo talibe msana ndi kuchita kuwika pa mtunda kungodutsa tinthu tongolemba timalaini akuti aone wanthu tali ndi msana. As long as mukamaenda timadziwa muli ndi msana simungaenda opanda msana inu. Chonde mukamaenda tikudziwa muli ndi miyendo simukana maenda opanda miyendo. Sisi kusoweka kulionetsa dziko anthu akudziwa. Koma mmene amaganizira amene amaganizira
kati limodzi abale. Sindikusoweka kumayenda maki ali chonchi kuti mudzoti ndi galimoto. Olata khota ali mthumba ndikudutsani mudzoti ali ndi galimoto. Simple. Koma kaganizidwe. Mudzimva mmene anthu amaganizira ndi zotsatira zake. Andokondedwa, munthu wina aliyense atafatsa kuyamba kulingalira kuti ine kulingalira kwanga ndikukonze, mukhala munthu wadabwitsa inuyo. Mukhala munthu wadabwitsa inuyo. Nimacheza ndi amayi wena kufotokoza kuipa kwa amuna wawo. Ananditera. Koma usadziwa kuti pamene akufotokoza apa ine ndikupanga analyze kaganizidwe kawo. Amaganiza bwanji amayiwa? Amaganiza bwanji? Nkuona kuti ayi si mwamuna oyipa ayi. Amayiwo ali ndi vuto pakaganizidwe. Amen. Ine nimafuna kuti ndipemphere nanu madzulo ano sitipempherera kaganizidwe kanu. Simunakamvetsetse tikamayenda limodzi iniyo mpaka mufika podzoto ine ndi gulu ilolo. Paka muliona gulu lanu. Andi maphunziro eli muzikwanitsa kumfunsa munthu ta koma apo mumaganiza bwino. Mutandazo ndikuona ngati simunaganize bwino. Ineyo ndikanakhala inu mukunenazi ndikanachita motere. Ndipo ndikutero popeza mawu a Mulungu akunena motere. Kufuna kumuwuza kuti maganizo anga akukonzedwa ndi mawu a Mulungu. Ndikusinthika tsopano kuti ndigwirane nacho chimene chinachitika mkati mwangamu. Kuti chimene chinachitika mkati mwangamu anthu ayambe kuona zipatso zake kunjako. Okondedwa, kumangolengeza kuti timapemphera koma zipatso sizikuoneka, anthu atopa nazo. Ndi ine pemphero langa madzulo ano ndilongonena kuti Mulungu akupatseni chisomo tikhale limodzi tilimalize bwinobwino phunziro limeneli. Ndi kuti Mulungu akutsekuleni maso, ngati kungatheke mutawaonanso malingaliro anu, chifukwa mwina simmazidziwa inu. Mutawaonanso malingaliro anu, chifukwa choona ndi simunayenera kukhala pamene mulipo, koma muli pamene mulipo chifukwa cha mmene mmaganizira. So zimene mukupempherera kuti tiboleze sisteka zitengera kuti mwasintha. Mukasintha muzidabwaso mene zichitikire. Mukasintha mudabwa. Koma ngati muzikhalabe mmene mukhaliramo ni momwemo basi. Palibe suchita asinthe palibe. Ndibwerekere mawu a Dr. Kanyenda, Mulungu sachita operate in vacuum. No. God doesn't operate in vacuum. Kuti angopanga agwiritsa ntchito inuyo. Pamene akufuna alidalitse banja lanu ere. Dalitso lija sikuti lingogwa mnyumbamo. Dalitso lija limakadutsa nkulingalira kwanu pa chitukuko cha moyo wanu. Ndisimachitika. Ni makamba ni mwana wanga wina ni mamuzo ta chinthu china choti upange iyeyo akufuna mkazi wabwino kwambiri. Ni munthu uli timachezerana ngati munthu ni mzake. Ndi mwana wanga afuna mkazi wabwino kwambiri. Ndamuzana dadi umati kugwira izi mavuto a anthu basi. Mavuto. Ndiye kuti neyo ndikatenge mavuto a anthu tibwere nawo pano. Ndi mamuzo ta koma tsopano pamene mukupanga zimenezo kanthu kena kamene unayenera ulimbane nako kwambiri utalimbana ni moyo wako kaye.
utaukonza moyo wako kufika pa muyezo umene udzinena kuti ndikufuna munthu amene adzanjoye ndi moyo wanga, osati iwe udzifuna munthu amene ukanjoye ndi moyo wake. Iwe tsopano poyang'ana mkazi uziti, Mulungu konzani moyo wanga ndipo mundipesere munthu amene adzadalitsike ndi moyo wanga wokonzekawo. Koma kuti inuyo mudakali m'mavuto ndi musisakasaka munthu wabwino sizoona. So ndi pemphero langa kuti Mulungu atangokuthandizani mutakumvetsetsa kuganiza kwanu, the way you think. Zomwe zija zoto abusa pali msonkhano oti tadalitsika ndi pali buffet. Buffeyo ikuyamba ndi nyama ya stew, nyama ya ng'ombe ya stew yongophika msupu yocha, nkhuku ya msupu yocha, mbatatesi zongotango ziphika ndi apo pali chipisi, mpunga, sima, ngaiwa yoyera, ukoko kutsogoloko kuzabwera letesi, kukabwera kabichi ukoko, uko kumapita ukoko kabwera ka dessert, kutsogoloko kuli madzi, kuli botolo la Fanta, kuli watermelon. Okay? Ndikuti ayika munkonera kuti mukambira uku mukathera kuti kucha. Koma munthu ndithu kutenga mbatatesi zongophika m'madzi nkukatenga so chipisi. Mbatatesi yomweyo. Mbale momwemo ndikuyika mo sima yoyera nkuyika ngaiwa kwina kunkuyika ko mpunga. Kuti chimene mukupanga nchiyani? Mukupanga chiyani? Andi zimenezo zimaulula kufutika maganizo. Maganizomo akuona kuti sinzazipeza so isisi. Koma kuti zakudya zindi zakulu mutu mwawayi. Tikhoza kupanga ma exercise ambiri oulula kuti ayi kuganiza kumatitani kodi mativuta. Kumativuta. Mundivomereza anzanga amene mwagona m'maloji mahotelo. Hotelo iliyonse amene mudzagone amayika bathing towel ya ing'ono ndika soposo. Sikuti mahotelo aja alibe masopo akuluakulu, ayi, koma kuganiza kwathu sopo nkulukulu timanyamula. Kunyamula ndicho zipukutira chomwe ko munthu ni manager wa company watumizidwa ndi company ku workshop kukatenga sopo mu hotel. Ndi mpachama ikatati ngono kuti ngati mutenge kati aka kakoge tiso kachaniso kakamuti mutenge kakang'onoka. Mutenge kuganiza. And manager wopachira zimenezi mkulu wa mpingo nditudi. Mkulu wa mpingo. So pemphero langa ndira kuti Mulungu atipatse chisomo tikumane, komanso apereke chisomo chakuti mutawaona malingaliro anu. Basi mukhale ngati mukumuona munthu wina koma mukuziona nokha. Nde muzifunso ta munthu chifukwa chani amaganiza motere, mukuzifunsa nokha. Chifukwa chani paiza amaganiza motere? Bwanji paizi? Bwanji pankazi wako yemwe umaganiza zimenezi? Pa mwamuna wako yemwe ndikumaganiza zoyipa kwa mwamuna ndi wako. Nkasiyo ndi wako ndikumaganiza zoyipa. Chibwenzicho ndi chako koma ndikumachiganiza zoyipa. Simachokera kuti. Mwana ndi wako nkumanganizira zoyipa kwa mwana ndi wako. Simachokera kuti. Simachokera kuti. Tendibebere.